Excursão do Guarani saindo agora para Mirassol. Vamos buscar essa vitória lá. É nóis, Guarani. Pra cima. Nossa família Buguinho, o que tem raça e tradição. Agora do Chegamos! Nossa.